Rashtrapati chongmarini bagwi swrangsalo Delhi ni hasteo phai sokpaikha ballot box. A salo Maharaja Bir Bikram Airport ni simi ballot box tei chongmarini samungo nangmani dal bidal manwi khwnwirok Bidhan Sabha ni strong room o twlangwi thangkha hasteni chongmari bedekni dagiphang yaksu Usha Jain Mok. Phainai 18 July salmario khlaijaknai Rashtrapati election. Aboni bagwi jotto beremni luajimung naharjak haktor tei hasteni chongmari bedek. Rashtrapati chongmarini bagwi swrangsalo Delhi ni hasteo phai sokpaikha ballot box. A salo Maharaja Bir Bikram Airport ni simi ballot box tei chongmarini samungo nangmani dal bidal manwi khwnwirok Bidhan Sabha ni strong room o twlangwi thangkha hasteni chongmari bedekni dagiphang yaksu Usha Jain Mok. O chongmario vote rwnai hasteni khorok doksi MLA rok. Abo hai kheno vote rwnai Lok Sabha tei Rajya Sabha ni joto MP rok. अभी दिल्ली से आया हूँ, कमीशन से मटेरियल्स लेके। Materials nine items है। इसका जो बॉक्स है पोल के लिए, वो बॉक्स ले गया हूँ। और जितना एमपी इधर चाहे तो उन लोग के लिए जो बैलेट पेपर है, 25 numbers of ballot paper, उन्होंने वो इधर त्रिपुरा के लिए कमीशन से दे दिया। उसके लेके सबको हम लोग ले आए। आप लोग जैसे जानते हैं कि वो नेक्स्ट 18 जुलाई में चुनाव होने वाला है। उस चुनाव में हम लोग इसको किसका चुनाव होने वाला है? कौन सा? क्या चुनाव हो रहा है? हाँ, ये presidential election, presidential 2020। कितने तारीख को है सर? कितना, ये तो 18 ऑफ जुलाई। कितना वोटर? वोटर यहाँ पे तो जितना एमएलए है, एमएलए 20 नंबर्स है, इसमें दो एमएलए वो उधर पे जाएगा, क्या है, पार्लियामेंट में, उधर चुनाव के लिए, चुनाव के मतलब वो जो वोट डालने के उधर जाएगा, बाकी जितना है यहीं करेगा। We brought our ballot boxes from commission. This is given from the commission itself. So this is mainly for the election, president election 2022, and that will be held on 18 of this July. So the ballot papers along with the other materials we brought from the commission itself today, and the poll will be conducted on the 18th July. So that is our program. If you have any questions, you can come to our office also. For any details, we can give you. Sir, your good name? My name is Usha Jain Mok. I'm Additional CEO of Tripura. Okay, thank you. 18 July salmario phungni dam 7 ni simi sarini dam 5 jora naharjaknai vote. Aboni yagulo 19 July salmario haino hai Delhi kiphilwi rohorjaknai o ballot box. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.